Un felis felis meinta radio oyente, mi kier extende na bo a un bia mas nos di Servicio Educacion Hogar y Salud t'ey un bia mas pa comparti cu bo algun informacionnan balioso. Si ami Diomali Mauricio lo bay teye un ora aki hunto cu bo pa deleita bo algun informacion cu bo a bin ta custumbra Kaba. E oyente mi ke bisa bo abo ku kisas ta prome bia ba tende di Servicio Edukashon Hogar i Salú. Nos ta un fundashon internashonal di kual nos ta pasando kas pa kas, nos ta duna charla i mas i mas serka di bo ku e programa radial. Pues mi ke yama bo danki abo ku tin e kustumber di skucha, danki ku bo ta permití ku tur djarason dies or di meinta nos por ta den bo Hogar, sea den auto, sea na cas of na trabou, pero bo a permiti cu nos por ta den bo hogar of caminda cu bo ta. Ok? Tambe mi tin di bisa oyente, nos semper bai ora nos ta bai cas pa cas, nos ta identifica nos mes, nos tin nos paña, nos polo shirt, blou scur cu e nomber Servicio Educacion Hogar y Servicio Educacion Hogar y Salud, pero tambe nos tin un badge, nos tin badge, pues oyente e informacionnan, wak oyente, tur cos si bo wak bon ta drai rond di informacion. Actualmente nos ta, nos bisa, nos tin un cantidad di situacionnan tanto di malesa, tanto di hogar, nos bisa e parti di salubridad, e parti di educacion, Ta di cual nos tin aki, di cual nos ke ofrece tanto na radio pero tambe den bo bario. Pues ora nos yega, nos nos ke nos ta desea di tin un rato di bo asina cu nos por comparti hunto cu bo. Anto kere mi, ami mes bayendo cas pa cas mas siña hopi di otro hendenan, enton mi tin sigur tambe hopi a a siña di mi y ainda tin mas pa siña. Ok, awe. Un bia mas nos t'ei pa kompartí ku boso algun informashonnan. Tambe mi tin di bisa nos tin un página di Facebook, SEHS den bo kas, SEHS den bo kas. Einanan bo ta bo ta subi riba Facebook, anto bo ta like e page i tambe bo por haña nos bisa tur e programanan anterior. Kisas bo no a skucha, bo por bai wak nan bèk. Ok, SEHS den bo kas. I tambe tin algun hendenan ku kisas ke sa mas informashon, bo por app na sinku 21 24 93, sinku 21 24 93 si tin algun preguntanan ku bo abo komo persona tin. Ok. Awe un bia mas nos ta bai saka un informashon, informashonnan balioso. Oyente bo sa, hopi bia nos no ta para ketu, wak, tin kosnan ku a bira karu. Tin kosnan kosto di bida subi, pero tin algun kosnan oyente ku nos ta kumpra vas. Tin kosnan ku nos tin vas na kas, anto hopi bia kosnan vas ku nos tin na kasnan ei nos ta usa nan pa un proposito. Dus nos ta usa nan sea pa kushina e kuminda di kustumber, traha e sous di kustumber, e salada di kustumber, pero dado kaso si bo haña bo ku un situashon, un zuristoma, Kualke problema kua di e fruta òf e berdura ei ta benefisioso pa e malestar ku bo ta sufriendo. Anto esei ta lokual ku nos a bin ta duna bo komo informashon, anto nos ta sakié tambe for di algun material ku ta wòrdu skibí dor di dòkternan ku a studia e parti aki. Dus no ta gewoon nos a disidí, ah no laga nos e ku e informashon, no, nan ta saka For di informashonnan for di dòkternan ku a skibi, un di nan mes ku bo a yegi tene vários bia, pero abo ku ta promé bia, dòkter Jorge Pamplona Rogers. Si bo ta deseá bo por asta bai wak mas di su infonan mas profundo, pero e informashon aki ku dòkter Pamplona Rogers el a studia mas di 20 aña, e ta un dòkter medisina, sirugia general i aparato digestivo i di kual el a kompartí un Kantidat di informashon pa yuda nos pa nos sa kiko nos kuminda por benefisiá, pero tambe ora bo a disidí di kome robes kiko ta hasi pa ku bo kurpa. Pues, awe nos lo bai para ketu riba roibit, roibit saká for di e poder medisinal di alimentashon, pero promé ku nos bai den e parti ei, semper bai para ketu riba E promesa bíbliko ku Dios a duna nos, Cual ta Genesis un 29 y e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata cu ta duna simia riba superficio di henter tera y tur palu cu tin fruta cu ta duna simia. Esey lo ta cuminda pa boso. Ok, mirando e parti aki, manera semper ta bisa, nos manual semper Dios ta mustra nos promesanan, tur locual cu el a laga atras cu nos por usa. Anto, manera m'a bisa awor ei hopi bia nos ta kumpra e fruta ku e berdura so kon ku bai bin. Nos ta bisa e ta karu, pero nos tin, nos ke bon bebe un sòpi, anto e sòpi nos ta hasié bashí. Nos ke hasi un stobante, stobá bo no ta hasié bashí. Anto bo ke traha sòus tampoko bo no ta hasié bashí. Bo ta traha sòus bashí, bo ke un tiki siboi, un sèlder, kisas tiende ta usa promentòn, pero kada un di e frutanan aki tin un, nos bisa un benefisio riba nos kurpa. Ok? Promé ku nos bai drenta den e parti aki, tanten ku bo ta bai like nos page, bo por invitá algun personanan tambe pa skucha, nos lo bai na nos promé sponsor, kual ta e parti di plantas, e parti di mata. Mata ta un fuente di rekurso inagotabel pa nos salú, ku ta tradusí den e kalidat di bida mihó. E Ensiklopedia di Matanan Medisinal di e dòkter rekonosé Jorge Pamplona Roger ta analisá sientífikamente mas ku 450 mata i ta indiká nan propiedat kurativo maravioso. E ensiklopedia ta konsistí di dos tomo ku ta splika na un forma atraktivo i fásil pa komprondé e sekretonan medisinal di e mundu vegetal. Ku e ensiklopedia bo ta komprondé e anatomia i e klasifikashon di mata, kon pa rekolektá nan i konservá nan, e forma pa prepará ungwento, krema i tena natural i stom, téknikanan di aplikashon, kon pa usa e matanan pa infekshon i prevenshon di enfermedatnan. E obra ta inkluí un deskripshon detayá di e benefisionan i uso detayá di e matanan pa kada órgano di nos kurpa, manera nos wowonan, e kurason, e igra, e kueru, e benanan, tambe su poder kurativo den e sistema nervioso, urinario, reproduktor, digestivo, respiratorio. E ensiklopedia di e matanan tin imágennan, ilustrashon gráfiko i tabèlnan ku ta kompará ku ta hasi e material muchu mas komprendibel. Ademas, e ta inkluí índise ku ta fasilitá pa bo haña kada tema di interes den e buki, índise di enfermedat, índise di mata, índise di nòmbernan spañó, índise general alfabétiko. Ta trata aki di un material indispensabel pa konservá un di e tesoronan mas apresiá pa sernan humano, nos salú. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Si oyente, nos por a caba di scucha e parti di plantas, di cual ta mustra bo mas di 470 yerba, yerba medicinal, pero tambe ta mustra bo e partinan pakico e ta beneficia partinan di bo curpa. Anto oyente, bo sa kico ta bunita? E ta mustra bo pa cada un di e, nos bisa e yerbanan, e ta splica bo precies e cantidad cu bo tin cu usa. Sí oyente, dikon? Paso hopi bia nos ta bisa e yerbanan, ora bo wak rond di bo, tur kaminda ta berde. Pero, kon mi por hasi, kon mi por us'ele? Ki manera mi por us'ele? Kon? Bo tabata sa ku si bo usa di mas e por bira asta daño pa bo kurpa? Sí, oyente. Sí. Pero, si bo ke sa mas informashon kon pa us'é eksakto, esaki ta lokual ku lo mi rekomendá bo, kual ta E Poder Medisinal di Plantas, kual ta skibí pa Dòkter Pamplona Roger mes, kual, oyente, ora bo mira e parti aki e ta mustra bo eigenlijk anatomia di mata, anatomia di flor, e ta mustra bo mata te den su totalidat, e rais ku ta krese vertikal, horizontal, Tur e partinan ei, simianan, tur e partinan ei Dios kiba. Si abo ke amplia di e parti di mata i asta mi tin di bisa bo bo por trasa bo mes lotion, mi ta kòrda unu ku mi ta kòrda ku mi a wak ku tabata hopi interesante, rozemarijn. E ta mustra bo kon bo por traha alkohòl di rozemarijn. Dus tur esei ta mustra bo. Dus e ta mustra bo pakiko rozemarijn ta benefisiá, ki kon pa us'é, diferente maneranan kon pa bo us'é. Tambe e ta siña bo kon pa prepará e alkohòl ei. Anto tambe un otro mata ku mi ta kòrda ku tin algun hende tine den nan kurá, ta masha ta tur kurá tine, ta eucalyptus. Tambe bo e ta splika bo kon pa usa e matanan aki komo remedi. E ta usa, e ta mustra bo fotosíntesis. Dus tur, tur ko ekstrakto, kon ta traha ekstrakto, tur kos e ta mustra bo den e material. Ta duna bo e prosedura. Anto un kos mas, awendia bo tene tur hende ta riba awakati, e ta siña bo asta traha zeta di awakati. Tur e partinan ei e ta mustra bo den dje. Si bo ta ke sa mas informashon, kisas ta e video mes bo ke wak, bo por gewoon app riba 521 24 93. Ta bale la pena pa por tin e tesoro aki, mirando ku mata ta gratis, pero e informashon ta esun ku ta lokual ku bo mester. E guia kon pa us'é, e guia, e tratamentu, i mi sa, oyente, mi sa ku abo ku kisas tine kaba, mi sa ku el a bin ta yuda bo, el a yega di yuda bo tambe den situashonnan ku lo bo ta tin den pasado. Ok? Laga nos ban sigui mesora den e parti di e parti di e poder medisinal di alimentashon di kual nos a saka informashon awe kual ta roibit i manera m'a bin ta bisa e material aki di e poder medisinal di alimentashon ta mustra bo diesnuebe kapitulo for di eigenlijk kuminda pa ser humano te tambe kuminda pa hende ku tin kanser. Dus e ta mustra bo einan e ta mustra bo kuminda pa bista, tur e ta mustra bo kuminda pa igra, kuminda pa nir, fruta ku berdura pa nir, pero tambe ta mustra bo mas di 196 malesanan ku por wòrdu kurá usando bo fruta ku bo berdura. Dus e ta mustra bo kiko eigenlijk bo tin ku laga bai si bo tin e malestar, ki bo tin ku stòp di hasi, anto kiko bo tin ku sigui òf ki bo tin ku kuminsá usa. Si oyente, e ta hopi importante dikon so hopi bia nos ta malu, nos ta bai dòkter, nos ta haña remedi, anto nos ta haña remedi pero nos ta sigui gewoon ku nos style antes bieu gewoon, anto sigui bebe remedi, anto bo ta bisa ta hibando awa laman. Ok, di otro un banda aki nan ta splika bo e malesa ku bo tin ei, kon bo ta bezig ta eliminá lokual ku ta kousa e malesa ei, pero tambe kon bo por kambia òf kiko bo por agregá den bo kuminda. Anto awe nos a para ketu riba e parti di sanger, kuminda pa sanger, di kual roibit ta kai bou di dje. I akinan e ta mustra, roibit ta bon pa e sanger, e ta mustra kinan ke ta kombatí anemia, pero tambe ta bon pa e metabolismo, e tripa, pero tambe ta benefisiá, nos bisa e ta benefisiá e hendenan ku tin e parti problema ku metabolismo, problema ku tripa, pero tambe kanser. Akinan e ta mustra e kantidat di su komposishon, kiko ta tur lokual e ta kontené, vitamina C 4.90 miligram, kalsium 16 miligram, fosforos 40 miligram, magnesium 23 miligram, potasium 325 miligram. Ok? Mas den dje ta mustra bo, nos por mira ku hopi bia ora nos prepara ruibit den salada, kon e ta duna e salada un koló kòrá, anto ku kual hopi bia nos ta pensa, i e kos aki ta manera, e kos aki, e berdura aki realmente kisas e ta kontené sanger. Ok, ahinal ta mustra tambe hopi bia ora nos ta uriná òf nos ta bai af un par di rato òf un par di ora despues di kome e roibit, nos ta sa spanta. Pero yente kinet ta bisa no ta sanger, e ta simplemente un pigment spesífiko ku e mata aki tin ku yama beta-cyanin, beta-cyanin. Anto, segun estudionan ku a wòrdu hasí na e Universidat di Sheffield na United Kingdom, kual ta mustra ku nan ku urina i tambe shushinan ta pasa vooral pa 10 pa 14% di e populashon, e ta mustra einana, i tambe mas frekuentemente, skucha esaki bon, dikon eigenlijk ene ki ora e kabi kome algun roibit òf despues di par di ora, ora e kabi kome roibit e ta urina òf e ta bai af sanger. Sanger òf mihó bisa kòrá, despensa. E ta bisa kinanan, debí ku e persona su e tin defisiensia di heru òf e tin defisiensia di apsorvashon di heru den su tripa. Asina ta ku e ta keda sorpresá pa e eliminashon kòrá. Anto kual e ta pensa e ta algu robes, pero lugá no ta sinta. No ta asina, anto kina e ta mustra e mester ta e hende ei mester ta kontentu. Dikon? Pasobra e mata a duna bo un señal ku kisas bo ta defisiensia na heru, dus bo tin ku kuminsá kome kosnan ku heru. Dus e mata a avisá bo ku bo tin tiki heru i tambe bo tin problema digestivo. Sinembargo e ta bisa un hende no mester wòri eksesivamente pasobra e roibit no solamente ta avisá e problema, pero en bes di esei e mes ta solushoná e problema. Ok? Pues e roibit ora bo mir'el, ora bo bai af, ora bo a uriná ke ta kòrá despues di a kom'el, kòrda ku ta un aviso e ta duna bo ku bo ta bo ta bezig ta komiendo kosnan ku tiki heru. Ok? Anto e ta bisa kinanan Et mester esun ku ta duna e solushon i danki na e parti anti-anémiko i su efekto ku ta regulá e sistema digestivo. Wow! Bale la pena pa por hasi uso di e roibita aki awor ku bo tin mas konosementu di dje. Ok, awor pa nos por sigui kiko ta su propiedatnan i tambe indikashonnan. Mirando kuantu kos mas e ta hasi, promé ku nos bai pasa den e parti aki nos ta para ketu riba e poder medisinal di alimentashon. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, Pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso Pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Bueno, pues encantado de estar aquí en Chile. Yo soy médico, dediqué los primeros 20 años de mi vida profesional a la cirugía especialista en cirugía del aparato digestivo, y hicimos mucha cirugía oncológica, muchos enfermos de cáncer. Y cuando uno se da cuenta del gran esfuerzo que lleva salvar a un enfermo del cáncer, el gran costo económico que supone, yo me preguntaba, ¿es que no habrá forma de evitar que los enfermos lleguen a esta situación? ¿Es que no habrá un camino preventivo más efectivo? Y efectivamente, hay que cortar la fuente, hay que ir a, la raíz del problema. La prevención del cáncer se basa principalmente en la alimentación. Y nos dimos cuenta de que la mayor parte de los casos de cáncer que operábamos, especialmente, claro, era eh, cánceres digestivos, tenían que ver con una mala alimentación. Así que empezamos a investigar el poder preventivo y curativo de los alimentos naturales para evitar el cáncer y otras muchas enfermedades crónicas y, obtuvimos grandes resultados. Y eso nos motivó a escribir y a publicar esas investigaciones. Eh, es maravilloso ver cómo responde el organismo cuando se cambia el estilo de vida, cuando se aplica una alimentación sana. Y eso nos animó a escribirlo y a compartirlo con la gente. Han sido muchas experiencias con enfermos que han, eh, se han salvado de enfermedades malignas gracias a una alimentación adecuada y valía la pena publicar eso, valía la pena darlo a conocer. Y, estamos todavía con muchas investigaciones en marcha. Los beneficios de una vida saludable y de un estilo de vida preventivo son muchos. Eh, diríamos que la salud depende de cuatro determinantes, la herencia, el ambiente, el estilo de vida y la asistencia sanitaria. El que menos influye es la asistencia sanitaria. El que más, el estilo de vida, que incluye la alimentación. Entonces, eh, hemos de recordar a la gente que la mejor salud no la van a obtener con más medicamentos, no la van a obtener con más ambulancias, ni con más quirófanos, ni con más cirugías. El mejor estado de salud se va a obtener con un cambio en el estilo de vida, adaptando nuestras costumbres, nuestra alimentación a lo que es el plan ideal del Creador para el ser humano. Él creó un entorno ideal en el jardín del Edén. Y eh, cuanto más nos acerquemos a ese estilo de vida que se llevaba en el jardín del Edén, tanto más sanos estaremos. Los adventistas son depositarios de un precioso mensaje, eh, que se ha adelantado en, en décadas, incluso en más de un siglo, a la ciencia en muchos aspectos, en la alimentación especialmente. Seguimos el modelo bíblico de Génesis 1.29, a base, alimentación a base de semillas y frutas. Después añadieron las verduras y las hortalizas. Ese es, ese es nuestro punto fuerte. Y eso ha hecho que en el último Congreso de Nutrición Vegetariana en la Universidad de Loma Linda se hayan presentado cientos de investigaciones demostrando el poder preventivo de una alimentación basada en semillas, frutas y verduras. El consumo de carne es la principal causa alimentaria de cáncer. Entonces recordamos esto a los adventistas, que no nos apartemos de nuestro fundamento bíblico, que es el fundamento de nuestro mensaje, también en la salud. La alimentación actual eh, es más necesaria que nunca eh, para mantener una buena salud, porque hay mucha contaminación, hay mucha invasión de comida basura, de comida chatarra, que se dice aquí. Eh, necesitamos más que nunca volver al, al origen, especialmente cuando nos preparamos para el futuro, porque la alimentación en el paraíso restaurado, nos dice la palabra de Dios, será la misma que en el paraíso original, semillas y frutas. Nos por a skucha parti di e poder medisinal di alimentashon, pero tambe nos por a skucha kiko Pamplona Roger mes por a bin ta splika di su eksperensia i kiko tabata e motibu ku el a bai disidí di studia, mirando ku ta alimento sta hasiendo nan malu, el a bai disidí laga e studia, anto wak kiko e alimento por yuda hende kuné i bo sa mes por mira òf bo sa mes por skucha Kiko e diferente, nos bisa e fruta ku e berduranan ku nos tin den kas normal, nos sa ku nos kome fruta ku berdura, pero ki benefisio kada un tin riba partinan di nos kurpa. Anto awe nos ta para ketu riba roibit, ok, roibit. E lokual ku nos ta haña un, nos bisa, tin ora nos ta haña nan chikitu, nos ta haña nan grandi tambe. E simpel berdura ei ki benefisio e tin riba nos kurpa? Nos por a skucha kiko e roibí tabata hasi òf kiko e ta hasi. E ta kuminsá na avisá bo, bisa bo, Tende ku bo tin tiki na heru den bo kurpa. Oke? Anto e mes ta yuda tambe pa aliviá e problema ku e kurpa tin. Akinan e ta mustra e parti di su su propiedatnan y tambe indikashon ka e tin karbonhidrato, e tin sakrose y fruktrose. kual ta prominente den e komposishon di e roibit, e por yega pa 10% di, nos bisa ongeveer di su peso. I e ta hasi e berdura aki esun ku ta riku na suku vegetal. Ok? Kual e ta bisa tambe ku ta surpasá solamente na otro variedatnan di roibit. Anto akinan e ta mustra bo e karakterístikanan notabel di un roibit, e ta anti-anémiko, dus e tin akinan akshon di anti-anémiko di di e ta bisa di roibit ta bon konosí, pero tambe estudionan ka wòrdu hasí kual ta mustra e kantidat di heru ku e ta kontené di vitamina C kual ta fasilitá e apsorvashon di mineralnan ku ta modesto riba nan mes i ku tambe ta bisa ku ta splika e efekto di anti-anémiko. Tambe ta mustra akinanan ku por probablemente identifiká un komponente identifiká ku ta stimulá hematopoiesis, hematopoiesis, kual ta mustra bo un produkshon di sanger, sèlnan di sanger den e parti ku nan ta yam'é bone marrow. Mas sakele akinan e ta bisa e bone marrow ta e parti, e supstansia manera un spons ku bo ta haña den e sentro di bo wesunan, kual ta un fábrika di e sèlnan i tambe otro supstanshanan kual ta bira na produsí e sèlnan di sanger. Ok, anto e ta mustra ki nan kada tipo di e celnan di sanger ta hasi e parti aki cual tin nos bisa jobnan importante cual e kada un di e celnan aki ta esnan cu ta carga oxigeno na tehidonan den nos curpa. Ok, ke nos por mira aki cual ta locual cu e parti aki ta hasi. I e ta bisa ki nan bebe 50 pa 100 mililiter di esaki kuru di jus di roibit promé ku kome dos bia pa dia ta proveé un gran efekto pa e parti di pa yuda e parti anti-anémiko. Ok. Promé ku nos sigui, aki nan mi ke para ketu kon por usa roibit i tambe dus preparashon i tambe uso. Nos sa ku kada un, kada un fruta ku berdura, e dòkter aki ta splika bo di ki manera bo por us'el, anto dependé pa kiko e ta benefisiá e ta mustra bo e ora ei, ok si ta por ehèmpel, ta duna un ehèmpel, anemia, si ta anemia e mihó manera ta pa bebe na jus. Si ta otro malesa ta mihó manera pa bebe nos bisa herebé. Ok, aki nan mi ta djis menshoná e parti aki ta mustra number uno ta jus fresku e ta bisa e smak di e jus ta ya e ta ta masha dushi pero bo por mix'e ku otro jusnan i tambe bo por hasiele ku ku ya un tiki smak usando honing ku ta hasiele mas ku bo sa mas ku bo ta haña gana di bebele. I e ta bisa no mas ku 50 pa shen mililiter mester wòrdu bebé pa kita e parti di indigestion. Tambe bo por rasp'el e kuru i e ta mustra bo roibit prepará di e manera aki. Bo por drech'el ku lamunchi i tambe zeta. Anto e ta mustra bo herebé. Herebé roibit ta e ta mustra tambe e ta mas digestibel. Anto e ta mustra aki ku bo por herebé pa mas o ménos un ora i e ta hopi mas fásil ku bo por kaskele ora bo kaba di herebé bo tin ke den awa friu kual ainda e ta kayente. Ok. Mas aun e ta mustra ki nana e ta e tin esun ku bo a kaba di bisa tin e parti anti-anémiko e ta yuda ke parti ora bo usa number unu kual ta e jus fresku. Anto e ta mustra bo. Esaki partikularmente indiká ora e pashènt no ta respondé bon pa tratamentu di heru, kual den kaso di anemia, kual ta wòrdu kousá dor di produkshon di sanger abou. Tambe ta mustra kinana e ta alkalino. Roibit tin nivelnan haltu di salu mineral i nos sa ku esei ta lokual ku nos kurpa mester tambe, partikularmente potasium, kalsium, magnesium, kual ta splika e efekto alkalino riba e sanger. Nan ta rekomendabel den kaso di urinezuur. Ok, e ta mustra den e kaso di urinezuur e ta rekomendabel. Aparte di esei e ta mustra tambe ke ta laksante, tambe antikarsinogeno. Last week mi tabata tin, mi tin di bisa tambe nos tin algun otro revistanan ku tambe ta splika malesanan, anto mi ta kòrda mi a haña e nòmber karsinogeno. Anto mirando esei awkinan mi ta mira ku e roibit dikon e ta bon pa kanser? Pasobra e ta antikarsinogeno. Ok, laga nos bai den nos siguiente parti di nos sponsor cual ta 250 receta, anto nos lo bin bek den e otro partinan cu Roibi ta beneficia nos curpa cune. 250 receta. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malaksebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel, un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Nos por a caba di scucha na 250 receta manera ta wordo bisa e no ta cualke buki di receta no ta cualke ah mi tin mi tin mi buki receta no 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 esaki ta haci un diferencia den bo cashi e esun aki e ta mustra bo pa preveni cura y e ta mustra bo recetanan e ta mustra bo recetanan vegetariano cual ta wordo presenta ta beneficioso pa mas di 150 malesa anto describi segun e organo dje curpa. Dus bo ta haña pa bista kiko ta lokual bo tin ku kome, ki otro parti mas di bo kurpa e ta benefisiá, pero tambe e ta mustra bo un kantidat di kuminda. Wak, lokual ku e ta mustra ki nan mi djis bisa, nan mi djis splika esaki. E lokual ku mi ta saka informashon fo'i dje aki, kual ta e poder medisinal di alimentos, por ehèmpel e ta mustra bo awor aki roibit, e ta mustra bo e roibit, anto E den e 250 reseta siña bo kon pa prepar'é, di ki manera bo por prepar'é, e kon pa kushin'é ku tur e partinan ei. Esei ta un e manera kon eigenlijk bo por bisa nan dos ta kana ku otro. Anto skibí pa tur dos eigenlijk dòkter Pamplona Rogers solamente 250 reseta ta huntu ku dòkter Esther Malek Sabaria. Mi tin di bisa hopi bia oyente ku esei ta pasa ku mayoria hende aktualmente, hopi bia nos no sa kiko kome mei hinta. E ta duna bo den e index, e ta mustra bo recetanan por ehempel pa breakfast. Dus tur cos cu ta cay bay breakfast, tur cos cu ta cay bay nos bisa dessert, pasobra tin dessert tambe cu ta saludabel, topi bia nos tin e costumber di keda mara na un dessert di costumber, por ehempel quesillo, tres leche, pero caminda cu tin hopi hopi otro dessert mas cu bo por bo por. prepara na un manera masha masha simpel. Anto un bia mas manera mi ta bisa e bo tine den bo cas, por ehempel e apelsina, un tiki honing cu un tiki nechi. Bo a traha un dessert saludabel. Ok, mi tin di bisa tambe e parti ku mi a menshoná, hopi bia nos no sa kiko kome, nos ta kome meun ko, anto bo ta, bo sa e ta bira monótono. Aki nan e ta mustra bo algun bòternan ku bo por traha, por ehèmpel di pinda, di mi ta kòrda di pinda bo ta haña, bo ta haña tambe di e parti di walnut, nechinan komo bo por traha e parti nos bisa un tipo di manteka. Saludabel ku bo por hunta den pan. Spreadnan tambe bo ta haña diferente tipo di spreadnan ku bo por traha. Mi ta kere nos lo tin ku keda pendiente pa bai wak kon pa traha spread. Mi ta kere esei nos lo bai keda pendiente, keda pendiente, nos lo bai avisá esei. Pero i den e material aki ta mustra bo kon pa traha algun spread. Anto simplemente, laat mi djis menshoná un bonchi ku ya mi ta gust'é masha hopi mes, mi no sa si abo ta a test'é, pero bonchi di lentejas, bo por traha un spread di dje. Bo por traha bo por traha spread di guacamole di awakati, bo por traha diferente tin asta diferente spreadnan ku bo por traha usando tofu pero ku nos bisa yerbanan tipo di yerbanan ku bo por hinka ku bo por bo por kome dus tur esei nan e ta mustra bo bo por traha mi ta kòrda ta tin unu di kaviar e ta usa un imitashon di kaviar pero bo ta usa oleifi pretu esei tabata un spread tambe ke ta menshoná. Dios bo ta haña diferente variashon anto manera mi ta bisa ta kosnan ku bo tin den kas un tipo di mayones e ta duna bo informashon ku e aki nana no ta duna bo e mayones di kustumber ku hopi bia ta hisa e kolesterol òf ku tin webu si bo ke sa remplasante di webu tambe e ta mustra bo kon pa hasié remplasante di keshi anto e kos di mas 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 importante e parti di transishon shonnan. Hopi bia nos bisa nos ke kambia manera di kome, anto bram mañana nos disidi nos ta kome otro. Laga mi bisa bo, bo ta bai bek na bo manera bieu. Dikon? Pasobra bo no bo a kuminsá ku algun kosnan pero bo no a sigui haña, anto ta bira monótono. Pero a kambio e material aki ta mustra bo un kapítulo di di transishon, anto ta bisa bo si bo ke kura bo mester keda kome progresivamente. Pa bo por hasi así, bo tin ku bou af tiki tiki. Anto ta duna bo resetanan pa bou af. Mi ta kòrda, un di e resetanan tabata jus, pasobra bo ta haña tambe e sous di apelsina. Anto bo ta haña un loaf di nechi den dje. Bo ta traha e loaf di nechi, anto bo ta lege drumi den e sous di apelsina. Wèl, wèl. Dios oyente, si bo ke sa mas, mas, mas informashon pa ku e material aki, sinku 21, 24 93, bo por app. Enton nos ta bai bek na e parti di roibit. Ok, aki nan nos a skucha hoy ke ta alkalino, e ta yuda tambe ke parti anti-anémiko, tambe e ta mustra aki nan kual e ta yuda tambe pe parti laksante debí na su kontenido di fibra. Tambe e ta mustra e parti di aña gana di come, anto e ta mustraba ki nana e ta subi e jus gastrico di e produccion di e tono di stoma. Ok, awe nos a caba di scucha di e parti anticarcinogeno. Nos tin un material tambe, nos tine, nos no a trece, nos lo bay trece tambe, keda pendiente. Nos tin algun material di compilacionnan di nos material mas amplio. Anto bo mi tabata lesa. E parti cual yama cancer. Ok, no si uno cu yama cancer e ta bisa bo conoce, e ta bisa bo cancer conoce sa contra tele. Anto den dje tabata mustra e parti di carcinogeno. Anto mi tabata ok, kico ta carcinogeno? Anto e tabata bisa e ta algo of un substancia cu bo ta haya den cierto cumindanan cu ta Potensial kousa di kanser. Anto ora bo bai wak kiko esei ta ta kumindanan ku ta kumindanan prosesá, karninan prosesá, bo bai wak kiko ta karninan prosesá, chorizo, soseshi, tur e kosnan ei. E ta mustra bo kumindanan hasá, tambe ta mustra bo dairy products, lechi, lechi baka, pero tambe keshi, suku, alkohòl. Tur e partinan ei e ta mustra bo ku ta ku ta karga e karsinogeno. Anto e ta mustra kinana Dòkter Snyder ta referí na vários eksperensia ku a tuma lugá na Hungaria na Hungaria i tambe Alemania di kual Tumornan kanseroso tabata wòrdu de redusí òf eliminá dor di a atministrá un dósis diario di 250 gram di roibitnan raspá òf 300 pa 500 mililiter di djus. E efekto aki a produsí asta ku tabata djusnan ku tabata, nos bisa, ku a wòrdu herebé i konsentrá pa hasiel e mas tolerabel pa e stoma. Kual el a mustra kinanan ku kualke, ku ta sugerí ku kualke parti di anti antikarsinogeno supstansia ta ku esaki, ah, e ta bisa si, ku e ta e kayente tabata resistí. Dus nan hasi estudionan ku tabata mustra e kantidat aki di roibit ku tabata wòrdu duna ku tabata yuda den e parti di kanser. Dus estudionan ku a wòrdu hasi tantu na Hungaria pero tambe na Alemania ku a yuda den e parti aki. Awor, hopi biaha nos bisa, ok, kans karsinogeno. E karsinogeno ei e ora ei oyente kiko nos tin kuminsá hasi? Nos tin kuminsá kambia e manera e ora ei di kome. Dus no awor ku ya bo ta zover, pero kuminsá kambia e manera ei di kome, anto tambe usando e parti di juice di roibit. Ok. Prome ku nos sigui riba un parti chikitu ku tambe e roibit ta yuda kuné, nos lo pasa na e parti di sekshon di salú. Si oyente, nos por a caba di scucha na e parti di e seccion di salud, cual tambe duna nos algun tipsnan kico pa haci, pero tambe parti spiritual, pero tambe locualnan cu nos por haci pa cu salud. Ok? Manera nos a menciona e parti di anticarcinogeno, pero tambe parti anemico, alcalino, tin un cu yama hypolipidemic. Hypolipidemic ta locual um, e parti di roibit ta mustra kinana e roibit ta contene un vegetal di fibra cual su propiedad ta pa facilita e accion di e tripa. E riba tu cos bahando e Nivel di kolesterol den sanger dor di redusí e kantidat apsorbé den e tripa. Ta altamente rekomendá e ora ei pa roibit frekuentemente ta inkluí den dieta di kada un di nos, kual ta deseá di redusí e nivel di kolesterol. Ok, den e kaso aki ene ki bo usa, se ta indiká number dos ku number tres, nos ta bai bèk na e parti kon pa prepará, i e ta mustra bo akinan bo por usa e roibit raspá, pero tambe esun herbe. Ok, bo por us'é pa ku e parti aki. Pues oyente bo por a skucha e roibit, nos ta djis rekapitulá algu chikitu, e roibit aki ora bo kome un kantidat, Bo por ku bo ta mira algu den bo urina pero tambe den bo shushi djis para ketu pasobra ta simplemente indiká bo ku bo falta di heru, bo ta falta di heru, bo ta komiendo kosnan ku no tin heru aden. Anto e ta bisando bo, e ta avisando bo, pero aparte di esei e mes ta aliviá i yuda e parti ei. Tambe tin e parti di anti-anémiko, e ta rekomendá bo pa sinkuenta pa shen mililiter di djus, esun kuru, nos bisa e djus di rebit kuru, bo por bebe. I e ta rekomendá tambe promé ku kuminda dos bia pa dia, ok, pa hendenan foral ku tin problema ku anemia. E ta alkalino debí ku e tin un nivel haltu di salu di mineral kual ta potasium, kalsium i magnesium, kual ta splika e efekto alkalino den e sanger. Tambe e ta yuda ku e parti e ta òf e ta altamente rekomendabel pa urinezuur. Tambe e ta unu ku ta laksante, e tin e parti tambe ta duna apetit. E ta yuda den e anti-carcinogeno cual e ta recomenda pa of e ta mustra estudionan cu a wordo haci cual tabata mustra un cantidad di roibit raspa cu tabata wordo duna na e personanan aki pero tambe treshen pa cinco shen mililiter di juice cu tabata wordo usa pa wak kico tabata haci den enenan cu tabata tin cancer. Ok. Oyente pues bo por a scucha e cantidad di informacionnan cu e simpel berdura um, cu ta smaak tin ora hasta zoet. Ki beneficio e tin? Mi tin di bisa hasta kico un algo cu ama yegi purba y traha tambe ta balchi di roibit. E ta smaak masha masha dushi. E zoet ei si bo no ta sintié den e balchi. Dus bo ta sazon'é di tal manera Ku bo no ta sintié ku e ta smak zoet. Ok? Ok oyente nos por a skucha algun informashonnan pa ku e e berdura kual ta kombatí anemia aki di kual ta yuda den e parti di tantu di sanger, e parti di metabolismo tripa pero tambe e parti di kontra di kanser. Abo oyente ku ta desea di sa mas informashon, pa ku informashon òf e material ku a kaba di saka informashon for di dje, bo por app libremente na sinku 21 24 93 sinku si? Si. Anto. Tambe oyente si bo ke sa e parti di e material no ta solamente roibit pero tin diferente otro tambe di frutanan y berduranan cu tambe ta beneficia e e curpa. Ku Dios a bendishoná nos kuné. Kòrda bon, Génesis un bintinuebe ku semper bai mi ta mi ta menshoná, Dios a duna nos tur palu, tur fruta ku ta duna simia, esei ta kuminda pa nos. Na mi Ok. Oyente, si dado caso bo ke sa info, bo por djis app mi na 521 24 93. Anto laga mi bisa boso e material ku mi a saka informashon for di dje aki ta un buki ku, nos bisa un material ku mi ta gusta masha hopi mes, pasobra bo ta haña asina tantu informashonnan ku ta benefisioso pa bo kurpa. Dus ta bal la pena pa bo tin simplemente e dòkter aki den bo kashi i ora bo haña un chèns bo por habiele i bo por pasa dor di dje. Ok, mirando ku nos tempu a yega, mi kier a yama abo oyente ku a permití nos tabata den bo hogar. Mi kier a yama bo masha masha danki i kòrda ora nos ta den boso bario, den boso hanchi, si bo san tin ku sali òf no tin tempu djis traha un afsprak. Pero no keda sin skucha, no keda sin skucha. Nos ta ku nos polo blou skur, anto ku ku badge. No keda sin skucha informashon hopi bia oyente bo no sa nunka ki ta pasa mañan Dios kisas ta mandando un hende serka bo duna bo informashon ku bo no sa ku e kos ku ta bai bin serka bo ei ta netamente lokual ku ta bai yuda bo ku mañan lokual ku ta bai pasa nos no sa. Ok, pues skucha e informashonnan di kual nan ta hopi, pero hopi balioso. Mi mes a bin ta siña asina tantu informashon ku mi mes ta aplikando nan i mi ta mira bon resultado. Dus, hasi el oyente purba di skucha, si bo no tin tempu traha un afsprak, no keda sin skucha. Ok? Mi kier a yama boso danki un bia mas di a permití ku nos por tabata den bo hogar. Ami Diomali Mauricio tabata tei den e programa aki y mi kier a bisa un bia mas nos a saca informacion for di e parti di e poder medicinal di alimentacion skibi pa Dòkter Pamplona Rogers si bo ke desea di bay wak su informacionnan tambe bo por bay wak un dòkter ka studia asta na Loma Linda bo por bay wak tur e informacionnan pa cu e dòkter Aki mi ta sera atrobe ku e video aki pa djis ta hasi boso konsiente kon e dòkter aki kiko a ponele a bai skibi e materialnan aki ku ta benefisiá nos kada un. Oyente un bia mas danki, mi kier a yama, anto pasa un felis dia i kòrda aplik'é pero tambe kompartí ku un otro hende ku bo konosé. Danki pa tur kos, un felis dia, chao! Bueno, pues encantado de estar aquí en Chile. Yo soy médico, dediqué los primeros 20 años de mi vida profesional a la cirugía. Soy especialista en cirugía del aparato digestivo y hicimos mucha cirugía oncológica, muchos enfermos de cáncer. Y cuando uno se da cuenta del gran esfuerzo que lleva salvar a un enfermo del cáncer, el gran costo económico que supone, yo me preguntaba, ¿es que no habrá forma de evitar que los enfermos lleguen a esta situación? ¿Es que no habrá un camino preventivo más efectivo? Y efectivamente, hay que cortar la fuente, hay que ir a, a la raíz del problema. La prevención del cáncer se basa principalmente en la alimentación. Y nos dimos cuenta de que la mayor parte de los casos de cáncer que operábamos, especialmente, claro, era eh, cánceres digestivos, tenían que ver con una mala alimentación. Así que empezamos a investigar el poder preventivo y curativo de los alimentos naturales para evitar el cáncer y otras muchas enfermedades crónicas y, obtuvimos grandes resultados. Y eso nos motivó a escribir y a publicar esas investigaciones. Eh, es maravilloso ver cómo responde el organismo cuando se cambia el estilo de vida, cuando se aplica una alimentación sana. Y eso nos animó a escribirlo y a compartirlo con la gente. Han sido muchas experiencias con enfermos que han, eh, se han salvado de enfermedades malignas gracias a una alimentación adecuada y valía la pena publicar eso, valía la pena darlo a conocer. Y, estamos todavía con muchas investigaciones en marcha. Los beneficios de una vida saludable y de un estilo de vida preventivo son muchos. Eh, diríamos que la salud depende de cuatro determinantes, la herencia, el ambiente, el estilo de vida y la asistencia sanitaria. El que menos influye es la asistencia sanitaria. El que más, el estilo de vida, que incluye la alimentación. Entonces, eh, hemos de recordar a la gente que la mejor salud no la van a obtener con más medicamentos, no la van a obtener con más ambulancias, ni con más quirófanos, ni con más cirugías. El mejor estado de salud se va a obtener con un cambio en el estilo de vida, adaptando nuestras costumbres, nuestra alimentación a lo que es el plan ideal del Creador para el ser humano. Él creó un entorno ideal en el jardín del Edén. Y eh, cuanto más nos acerquemos a ese estilo de vida que se llevaba en el jardín del Edén, tanto más sanos estaremos. Los adventistas son depositarios de un precioso mensaje eh, que se ha adelantado en, en décadas, incluso en más de un siglo, a la ciencia en muchos aspectos, en la alimentación especialmente. Seguimos el modelo bíblico de Génesis 1.29, a base, alimentación a base de semillas y frutas. Después añadieron las verduras y las hortalizas. Ese es, ese es nuestro punto fuerte. Y eso ha hecho que en el último Congreso de Nutrición Vegetariana en la Universidad de Loma Linda se hayan presentado cientos de investigaciones demostrando el poder preventivo de una alimentación basada en semillas, frutas y verduras. El consumo de carne es la principal causa alimentaria de cáncer. Entonces recordamos esto a los adventistas, que no nos apartemos de nuestro fundamento bíblico, que es el fundamento de nuestro mensaje también en la salud. La alimentación actual eh, es más necesaria que nunca eh, para mantener una buena salud, porque hay mucha contaminación, hay mucha invasión de comida basura, de comida chatarra, que se dice aquí. Eh, necesitamos más que nunca volver al, al origen, especialmente cuando nos preparamos para el futuro, porque la alimentación en el paraíso restaurado, nos dice la palabra de Dios, será la misma que en el paraíso original, semillas y frutas.